Ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing anih ta jĕ kơmơi mơđung tơlơi yet lê. Ră ruai tŭ anih ataih ƀuôn kơbơi, ngăm thơr yu ta ƀă anih ta ƀă plơi. Yua anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla ta ƀuh ră anai lŏm ta tơlơi đuaĭ kơ tơlơi tơnap tap, laih dơ̆ng tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng kiăng hmâo tơlơi hơdip grăp hrơi mông hiư̆m pă ta ngă. Yua anŭn tơlơi dưi laih dơ̆ng hăng tơlơi gêh găl mơ̆ng pă ñu kơbiă. Anŭn anai lu mơnuih kâo ƀuh ră anai, laih dơ̆ng kâo mưn, laih kâo thâo, laih ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta pô. Dŏ tơguan pô dih, pô dah čang kơ pô anai. Yua anŭn tŏ, mơ̆ng anai pơ anăp kơmơi mơtă yom thưr, tar ƀar anih ta ƀă kwar brơi kơ ayŏng adơi plơi pla, ta thâo, hơget ta jing. Laih dơ̆ng hơdôm ta či hơdip lŏn ala anai. Ta hơdip tơ kơ hlơi, hơget ta kiăng ngă. Hiư̆m pă arăng thâo krăn ta sa čô mơnuih thâo khăp ƀuôn sang. Hiư̆m pă arăng ƀuh tơlơi pơmĭn ta thâo dŏ čang hmang kơ bruă lŏn čar. Yua anŭn tơlơi anai rĭm čar rĭm anih yua lu mơnuih tơña kâo Yuan pia anŭn, ñu lĕ đặt câu hỏi, tơña kâo lĕ kơ tơlơi đaŏ, tơña kơ bruă lŏn čar, tơña kơ bruă kơ tơlơi hơdip kơ ƀuôn sang. Đa lĕ dơ̆ng kơmơi ta tha, đa, đa lĕ ƀu čang ngă kơ si ngă dơ̆ng. Ta tha lui ƀing čơđai kơ ngă. Ta tha ta djai kơ̆t tŭ yua dah ta ngă. Yua anŭn ta ƀuh anŭn tơlơi pơhiăp anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang, met wa. Ta pơmĭn lăng tha yơh, ñu dah ñu giăm, Yuan pia gần đất xa trời laih. Hơget čang čê ñu kiăng ñu hơdip arăng dŏ thâo kơ ñu. Laih dơ̆ng ană čô ñu dŏ hmâo hing ang anăn kơ ñu, čang čê ñu hơdip ñu ngă. Anŭn ta pơmĭn. Samơ̆ ta ƀu thâo dah, tơlơi pơmĭn kơ ñu lĕ mơi tha mơi hơdip čang čê anai, ngă pơgih. Mơi anai ngă anai dah rơngai, ăt kơ mơi thâo ngă bruă lơi, mơi tha laih, mơi hlâo tơi, mơi djai laih. Mă mơ̆ng tơlơi pơmĭn anŭn yơh, tơdah sa čô ñu pơmĭn tui anŭn ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn, hiam biă, tơdah hơget ñu ră ruai, ƀing ih hmư̆ ôh. Tơlơi anŭn lĕ ñu, lĕ ñu ƀu thâo hmâo tơlơi đaŏ. Laih ñu kăn thâo krăn lơi kơ ñu pô hlơi. Laih ñu kăn thâo kiăng lơi kơ ană biă, ană čô kơ ñu pô. Kơnơ̆ng ñu tơguan si djai yơh. Yua dah hơget ñu pơmĭn lĕ tơlơi hơdip kơ ñu pô, kơnơ̆ng djuai kơ ñu pô ñu kăn thâo ôh, lĕ tơlơi hơdip ñu lĕ ñu djai ñu đôč yơh ñu lĕ. Ñu thâo mưn ôh, tơlơi hơdip kơ ñu dŏ nanao. Ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi đaŏ ñu bơngăt hmâo hă ƀu. Yua dah rĭm čô phung djuai mơnuih ƀơi ala hơdip hmâo bơngăt. Yua anŭn tơlơi hơdip ta nao čar Mi, ta ƀu kiăng hrăm tơlơi phiăn Mi, ta dŏ hăng Yuan, ta kŭt hrăm tơlơi phiăn Yuan, ta pơmĭn mă kơ ta pô yơh. Mă anŭn yơh, ta djai kơ ta pô, ƀu thâo đĭ piar ôh. Pô dih ƀrư̆ thŭn. Mơ̆ng ñrăng pral mă bruă čem thăng anŏ ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ djai tui, ƀrư̆ thŭn djai tui djai nanao yơh. Yua hơget, ƀu thâo jing ôh bruă lŏn čar dih. Ñu ƀu thâo pơmĭn ôh. Tơdah ta pơmĭn anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi hơdip ta anai ñu hmâo đôč ôh. Ñu dŏ nanao, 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 nanao. Yua hơget kơ lĕ, yua mơ̆ng pô hiăp ta đaŏ ta thâo laih. Hlơi pô đaŏ ñu thâo kơ tơlơi anai. Hơdip nanao. Drơi jăn ih djai, klĭ kliăng ih djai, samơ̆ tơlơi pơmĭn ih, hăng bơngăt ih. Ñu ƀu thâo djai ôh. Ñu dŏ nanao. Anŭn anai čang čê ta hơdip anai lĕ Ơi Adai hrih pơjing ta ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu hrih pơjing ta anai lĕ ñu kiăng ta. Anih ta thâo hơdip anai lĕ hơdip Yuan pia, anih hrăm anai. Ƀu djơ̆ anih ta dŏ pĭt. Ƀu djơ̆ anih ta kiăng ngă mơtao, ngă khua, ngă mơtông ôh. Anih anai ñu brơi ta hrăm. Anih anai lĕ, tơlơi hrăm ih kơjăp mơ̆ng anai. Laih dơ̆ng tương lai ih, ană biă, ană čô ih, wơ̆t bơngăt ih, djai tơ mơ̆ sơrơi tơ bơngăt ih, ăt tŭ yua ƀơi anăp Ơi Adai. Anŭn yơh tơlơi yôm, ayŏng adơi ƀuôn sang. Anăm pơmĭn ôh, ih lăng laih, tơdah lĕ ta thâo hmâo bơngăt, hiư̆m pă pơdai lĕ ñu hmâo nanao. Pơdai lĕ dah ñu hmâo ôh pơjeh hiư̆m pă ih thâo hơdip mơ̆, mă rơnŭk ơi yă đưm đă lĕ. Arăng ruăč dram gơnam mơ̆. Ơi Adai hrih pơjing ăt tŭ kơ hmâo pơjeh kơ mơ̆. Ta ƀai jai ta ăp Ơi Adai hrih pơjing mơnuih yôm phăn pơmă. Yua kơ ta ƀu thâo pơmĭn ôh anŭn. Anŭn lu mơnuih tơña ta ƀu kiăng lăng tin tức ôh đa. Čar Mi dih anŭn. 70 thŭn, 80 thŭn, gir nao hrăm hmâo bằng cấp, bằng tốt nghiệp. Ih ƀuh mơ̆. Ta pơmĭn ñu tha ñu lĕ mă bằng tốt nghiệp kơ̆t ñu kiăng. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn anai Yuan ñu lĕ anŭn học đi học mãi ñu lĕ, ƀu thâo abih ôh tơlơi hrăm tah. Anăm mĭn lĕ kâo tha kâo kŭt hrăm tah, kâo tha anŭn kâo ƀu kiăng ngă tah, kâo tha anŭn kâo ƀu kiăng, pơ tơdah tơlơi kâo ƀu kiăng ngă, kâo ƀu kiăng hrăm. Djơ̆ mơ̆ ta kơ ta ƀu kiăng ƀơ̆ng ôh. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai ta kơ ta ƀơ̆ng ta hơdip. Hmâo pô hlơi ôh hơdip lŏn ala lĕ ƀu hmâo ƀơ̆ng, ih ƀơ̆ng mơñum ih hơdip yơh. Ƀơi lŏn ala anai. Yua dah Ơi Adai hrih pơjing ih hăng ƀruih lŏn. Mĕt wa. Yua anŭn, kơ tơlơi mơ̆ mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê, anăp anai. Hmâo arăng mơdah ruă ruê, arăng iâu tơpul mă bruă, ană ƀôn sang Dêga ta, blan pă anai, ta kơsem lăng. Laih dơ̆ng, pă blan pă kơdih anai mơ̆, tơlơi mơ̆ hmư̆ kơ lĕ lĕ, kơ tơlơi či rŭng anăp anai lĕ pă anih lŏn čar Việt Nam arăng pơčih kơ lĕ. Ƀu hmâo tơlơi rŭng ôh. Yua hơget, yua dah ƀing Yuan anai lĕ. Ñu ƀu năng ôh kơ ană ƀôn sang ta nao tơlơi ur krao, nao tơlơi ôn hòa dơ̆ng. Yua dah ôn hòa kơnơ̆ng ñu mă krư̆ tui ih ƀuh ih krĕč ta phăt kơ nao phăt, phăt kơđi gơ̆. 13 thŭn, ih lăng. Hiư̆m pă, pơ ƀing Yuan ñu tham nhũng, tham ô, sun ngăn ană ƀôn sang anai dih, pơdjai mơnuih anai dih lĕ hiư̆m pă. 7 thŭn, 3 thŭn, 4 thŭn. Pơ tui ih krĕč ƀôn yă anai hiư̆m pă. Kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai đaŏ Ơi Adai ƀơi sang đôč. Lĕ kơ chống phá nhà nước, chia rẽ đoàn kết, phá hoại chính sách ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Hơget tơlơi yôm anŭn. Thậm chí luật sư Yuan ñu pô. Kăn bruă ñu ngă lĕ, ƀuh bruă kơ ñu ngă anai kăn mơak lĕ mơ̆. Kăn čang lĕ. Ih ƀuh yơh. Sĭt anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi yang tơ ƀôn sang, hăng tơlơi mơdah tơlơi yet lĕ mơi ƀuh grăp hrơi mông. Mơi ƀu mơak ôh pran jua kơ mơi. Hăng tơlơi hơdip Yuan ngă ană tring ƀôn sang Dêga ta. Mơi ƀu čang ôh. Yua kơ mơi ƀu kiăng yơh mơi tơbiă pơ rơngiao. Yua mơi ƀu kiăng yơh mơi grăp hrơi mông mơđung đĭ tơlơi hiăp. Kiăng ană ƀôn sang kơsem lăng. Lĕ hơget tơlơi pơhing, ƀôdah tơlơi phrâo mơi brơi đĭ, mơđung đĭ ană ƀôn sang Dêga ta. Sem lăng. Ră anai. Anŭn lu mơnuih lĕ kơ mơi hiư̆m pă pĭn bruă anai jing. Pơ pơmơtu tơpih păng bruă ta ƀu pơmĭn ôh. Pă ta nao pă ta dŏ ta hrăm tơ arăng. Arăng hiư̆m arăng ta hiư̆m ta. Mơnuih ană Jrai pê đơ ƀôn sang Dêga ta lĕ ñu čang kơ hmâo đôč. Ñu ƀu kiăng tơlơi ôh ñu mĭn. Tơlơi đaŏ lĕ ñu kiăng ñu dŏ sang. Tơlơi đaŏ ñu pơmĭn ñu lĕ ôh kơ đaŏ mơ̆n kâo mơak kâo ƀu kiăng ngă hơget ta. Hmâo ôh. Đaŏ lĕ khŏm mă bruă, hơdip lĕ khŏm mă bruă ih hmâo ƀơ̆ng. Ƀu hmâo ƀuñ ôh mĕt wa ană tring ah. Ƀing ih anăm hmư̆ arăng plư, anăm hmư̆ arăng mơdĕč mơdar tơ ih ôh. Dŏ pơ Mi arăng plư pơ Mi anăm hmâo ôh. Đaŏ lĕ sat tơlơi yôm, đaŏ tơlơi rơgơi. Anăm pơmĭn ôh lĕ đaŏ mlŭk ayŏng adơi ah. Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi yôm phăn pơmă. Tơdah Ơi Adai ruah tơ ih. Ră anai Ơi Adai ruah lu laih. Pơ ƀing Ơi Adai, Ơi Adai ka ƀu ruah ôh. Brơi tơ ih kơsem lăng tui tơlơi hơdip. Ƀing pôl đaŏ. Ƀing thâo khăp ƀôn sang. Kâo hmâo lĕ tông klôm tơlơi đaŏ ôh, ih kơ răng lăng ƀing tơpul đaŏ mă. Ơi Adai čuăn ruah ñu pha ria. Ană lŏn mơnuih Yuan ruah ƀing tơpul đaŏ, ană ƀôn sang Dêga ta. Ñu pha ria tăm yơh. Ñu hmâo hrăm hăng anŭn ôh. Ñu rơgơi ih ƀuh ră anai, ƀing lŏn ala đaŏ ruah. Ñu pă ñu nao. Anŭn ta ƀuh lĕ pă ñu nao pă ñu dŏ ngă kơnuih ayŏng adơi ƀôn sang ah. Laih dơ̆ng pă ñu nao pă ñu dŏ, ñu ră kiăng ñu kiăng ră iâu ñu mục sư. Anŭn lĕ mơnuih lŏn ala ruah kơ ñu. Pơ ƀing đaŏ laih Ơi Adai ruah mă ñu hmâo pơđĭ ñu pô. Tơlơi hrăm hmâo, tơlơi hrăm dah ñu hrăm hơget ñu bruă ñu ngă lĕ, hiư̆m pă ñu pơdah kơ ƀăng, pơdah kơ anŭn yơh. Anŭn ñu yơh mơ̆ng tơlơi ƀăng ñu anŭn yơh pă čar nao pă anih ñu dŏ lĕ arăng ruah, djru yua ñu mă bruă phung sang Ơi Adai ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn brơi tơ ih thâo răng ră anai ih lăng tơlơi đaŏ ƀơi hmâo bruă mă. Tơlơi anŭn ih tui yơh, ih hmư̆ yơh. Khă dah ñu mlŭk pô yua dah Ơi Adai ruah lĕ, ñu ƀu djơ̆ ruah ƀing rơgơi. Ƀing rơgơi lŏn ala, Ơi Adai ruah ƀing rơgơi, ơi pơhiăp Ơi Adai. Ơi Adai ruah lĕ, brơi ƀing thâo luă gŭ, Ơi Adai ruah lĕ thâo khăp mơnuih tring, anŭn Ơi Adai ruah. Pơ ih thâo anăm lŏn ala ruah hiư̆m pă. Hmâo bằng cấp pă ñu nao ngă kơnuih, kiăng ră iâu ñu mục sư. Iâu lĕ tŏng krah lan. Lŏm ta dah ih hrăm pơhiăp Ơi Adai ƀuh yơh. Wơ̆t kơ mơi pô ră anai mơsĕ mơ̆n. Mơi ƀu hmâo lăng pô hlơi ôh khă dah ñu lĕ ñu mục sư khă lĕ mơi ƀu thâo krăn ôh. Mơi thâo kơ pran ƀơi mă bruă. Pơdah djru kơ ană ƀôn sang pô anŭn mơi hmư̆, mĕt wa. Yua dah pơhiăp Ơi Adai ră anai lĕ, lu Yuan dŏ, Yuan dŏ anai pô anih lŏn čar tơpơngư tơti ƀuh. Djăp plơi hmâo sang jơnum. Sang jơnum anŭn hơget, sang jơnum Yuan tưm. Sang jơnum anŭn ƀu djơ̆ Ơi Adai ruah, ană mơnuih ƀing cộng sản Việt Nam ñu ruah tưm brơi kơ kiăng ih đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ kơmpŭk Ơi Adai ôh. Tơdah mơi ruai lu wơ̆t lĕ arăng mưč mač kơ mơi. Samơ̆ brơi ih sem lăng yơh. Ƀu pơdơi ngă đĭ čar ôh kơnơ̆ng iâu lĕ ơi adai yơh. Tơlơi iâu lĕ lĕ ih khŏm ngă. Yua dah Ơi Adai yôm pơphan pơmă abih bang bruă tơlơi rơgơi Ơi Adai či dưm laih. Abih bang phung djuai mơnuih. Anŭn rơnŭk ta anai ta lăng lu kơ ruah ƀiă kơ dru, kơ iâu đôč. Ih ƀuh yơh. Lu mơnuih Ơi Adai ruah. Samơ̆ ră anai ih ƀuh. Tơlơi lông lăng. Tui kơ mă ruă ruai, kơ tơlơi mơ̆ng mơ̆ng tŭ ƀiă. Pơjeh. Djơ̆ ia hiư̆m pă. Dlăm ƀơi pơtlŏk pơtâo ñu čă tơlơi pơtâo pơtlŏk pơtâo mơ̆, dlăm ƀơi čuah čăt ƀơi čuah mơ̆. Plĕ pơia čăt pơia, samơ̆ hiư̆m pă, pơia rê, ñu dlăm djơ̆ pơtlŏk pơtâo hiư̆m pă, pơia rê ñu tañ ñu tliu či yơh. Ta ră anai kar kaĭ mơ̆, hmư̆ arăng lĕ hao hao tañ tăm yơh tơlơi đaŏ. Samơ̆ nao hăng tơlơi lông lăng, nao hăng tơlơi gir, nao hăng tơlơi kơnap, nao tơlơi khăp ƀôn sang, ƀu dưi ngă ôh. Kơtưn tơlơi mdrŏng ră anai. Anŭn mơ̆n wă ah kâo khăp pap tơ ih, ih lăng kơ mơi tơlơi yet lê, Jrai New Free, mthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta mơi dŏ anih tai ƀôn kơbơi. Ruă ruih, mơ̆ng mơnit mông, mơi mđung dơ̆ng yang tơi ah. Bơni ta ƀăn ih ta pap lơi. Hơ̆k mơak ih sem lăng, bơni abih bang.